It's a really beautiful city. It's the best, first time I'm here in the summertime because in winter it was very, very cold. And so I didn't see, but now it's beautiful. It's beautiful. Жылда біздің астанамыз көркейіп келе жатыр. Жылдан жылға өсіп келе жатыр. Сондықтан не дейміз? Әлі біздің жетістіктеріміз, керемет-керемет үлкен табыстарымыз әлі алда. Бұл басы ғана. Бұнымен Астана осымен бітпейді. I want to say happy birthday to Astana and I hope you guys are going to have a great day today and thank you for having me here. Thank you. Біздің ел ордамыз, еліміздің жүрегі Астананың туған күні. Құтты болсын, аспанымыз ашық болсын. Бүгін күннің де өзі сондай керемет болып тұр. Оның бәрі біздің өзі бейлімізге қарай. Әрбір отбасын амандық, бақыт тілеймін. Құрметті деп қадірлі Астанамыз. Біздің Астанамыз. Сізді шын жүректен, шынайы мерекеңізбен құттықтаймыз. Батты астаналықтар, батты қала қонақтары, баршаларыңызды Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Елордамыз, бас қаламыз, жас қаламыз жайнай берсін, және де ел мақтанышы бола берсін. Астана күні құтты болсын. Құрметті астаналықтар, сіздерді бүгінгі Астананың туған күнімен құттықтаймыз. Сіздерге зор денсаулық, ашық аспан, тек қана бақытты болыңыздар. Құрметпен, БН тобынан.